Mister President, General Secretary, iangahki wahnpoaron kan, senior kan, sounpadahk kan, oh nohno kan koaros. Rahnwet ehu rahn tohrohr. E sohte duwehte rahn teiko me kitail ketpene kampare sarawi. Ni lokaia mwotomwot me mehn mwakelekel koasoia, pirehdi lipwoamwen. Eh? Pwuriong nan dehde mahwen en Kauno. Dahme kitail, sapwellimatail inou en rahnwet, kasalehng kitail, sapwellimatail oaralap mahsanih, inou en katengete. Inou en katengete. Pahr ehu kitail inoukier pahr samwalahro, kohkohdo lel met, soangen sapwung tohto me komwi oh ngehi kitail wiahda. Kitail pil pwurehng kousoan, kawiliakapw, mour kapw. Kumwail mwahngih, nan Kadehde Mering, e kasalehiong kitail sansal me ansou me Moses kahluwa irail mehn Israel ko kohlahng sapwen inou. Dahme sansal Rahn Sarawi, Passover me wiawi. Irail sohte iang tungoalenki iehsehsang Kauno. Irail Passover de nek, pak ehu nan sahpwtehn, nekier. A kitail rahnwet, kitail iang Passover de kamadipw sarawi, oh kitail pil iang kaiasada Kauno. Nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi padahk, ih padahk mahsen riau wet me keieu kesempwal. Rahn Sarawi oh iehsehsang Kauno. Nan doaropwe wet kasalehiong kitail me Pohl me tepin kaidehkin irail wahnpoaron ko. Pohl me tepin koasoia Rahn Sarawi. Ih me wadawad ansou wet, pwe padahk me I pousehiong kumwail, I alehsang rehn Kauno. Duwehte Kaun Sises ni pwong me ketin pangapangala lokolok kohla, e ketki dahme mwail, dahme flawa ehu, kaping kalahngan kihong Koht oh pil tikipeseng. Imwilahn konoto, e pil ketkihda dahme mwail, dahme wet, iei sapwellimen Koht inou kapw me wiawihkihda rehn kitail. Ansou koaros, e sohte nda me, ma kumwail, kumwail men, men, ma soh, soh. E nda ansou koaros, kumwail en wia met, oh ih kitail pahn kataman rahnwet. Kitail en kataman. Ma kitail men kapwurelahng tehk ire wet kasalehiong kitail, sounpar 50 mwohn rongamwahu ko en ntingda, a Pohl tepida koasoia met. Eri ihs me tepin koasoia duwen kamadipw sarawi oh iehsehsang Kauno? Pohl. Ih me kahrehda padahkihong kitail wasa kei nan Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, ma sohte amwail pwoson, kumwail sohte kamehlele iehsehsang Kauno, amwail pwoson mwahl. Dahme kumwail kapwaiada sohte kahrehda. Pwehki ih inengieng Pwuhk Sarawi, ma kitail pahn kilang mehlel, soahng tohto me kitail kilang me Kauno ketin kaunopohng kitail aramas. Ahpw nan Kauno pwuko, sapwellime pilahn rehn me koasoanehdi me pahn wia aramas. Oh ketido wiliandi komwi oh ngehi. Ia mwomwen soangen kesempwal duwehte met? Ia pahn mwomwen kitail? Mehlel I kak mwamwahlikihla kasarawiong wahnpoaron de ien sounpadahk. Kohdo kaudok nek, mwurin kaudok kohla, kohla oh keid ni lokatail tohrohr kohla mwo. Mwo, luwet pwuko en ihs? Koht me ketin padahkihong komwi mwo, komwi mwo, de komwi me pein pilada? Tamataman, soahng koaros Koht ketin wiahda, oh ihte me sohte kihsang kitail manaman en pilada. Eri ma I pilada mehkot me sapwung, a I en wehwehki me I pahn en sapwung. Ma I pilada mehkot me mwahu, a ih me I pahn pilada mwahu. Rahnwet kitail mwomwohdiso de congregation en Pohnpei, UCCP, pwehki me koasoandi en sapwellimatail menimen wet, me tepin pahr koaros kitail pahn pwurehng onehda sapahl atail mour. Kitail en onehda pwe kitail en kak wia doadoahk en kasarawi. Peter idek, okay, kal, kumwail kohwei, kumwail wahnpoaron. Ah, I sohte pahn, I pasapeng ong mwahnakapwo nda, Mike, ia mwomwen pahn kasarawi mehteio nanleng sohte kasarawi lapein uhk? Ih uwen omw mwamwahl me Kauno. Sohte pil koasoi me I pahn kak koasoia. Pwehki kitail sohte masak Kauno, pwehki kitail sohte mwamwahl, kesempwalki Kauno, kitail kak mwamwahl, madamadau en mwamwahl mie. A ma kitail lemmwiki, wauneki, oh kamehlele, no matter what, kitail uhdahn pahn kohla. Rahnwet, kitail ketpene. Kaidehkin uwen tohtohn wahnpoaron Pohnpei. 300 samwa, ih me pahn dir. Ia kat, padahk dahme pahn wiawi. Kitail anahne kitail en pein wiliakapw nan atail mwahu. Pahr wet, I tungoalenki kaping pere. Sohte wehwehki me I pahn iang kumwail pahr kohwei. Kahrehda I kapingki me kumwail mweidohng ie, I en kak kapwil, I en kak pouse mahsen en Kauno ong kitail. Mahsen en Kauno koaros wadek, koaros kak wehwehki dahme padahkihong kitail. Ia wasa me pwuhd mie, kitail sohte kapwaiada. Ma kitail pahn kapwaiada, a kitail pahn inenen peren. Mie koasoipen ohl riemen, emen Buddhist, emen congregation. Eri, Buddhist o kin pil iang congregation, wahnpoaron o, uhdahn wahnpoaron o peren ansou koaros. Peren, a ih, e kin nennenla lokaia ansou, sohte nohno. Ahpw e tepda mouren wahnpoaron. Eri ehu rahn, ira mwohd pene koasoi, a padahkihong, Mike, dahme ke nohn perenki? Dahme ke ansou koaros ke nsenamwahu, ke uhdahn pereperen lelohngo? Wahnpoaron ahpw sapeng, I papah Sounkomour men me momour. Ih me kahrehda Easter, e sohte wehwehki me imwin mour. Easter is the beginning of a life. Rahnwet kohla. Kaidehn. Kahrehda kitail en kesempwalki atail inou sapahl nan mwoahl wet, pwe kitail en kak ale kupwuren Kauno oh en ketin kapwaiada doadoahk me kitail pahkihong Kauno. Eri kahrehda lepin mahsen wet, kitail, atail doadoahk, kitail en papahkihong Kauno, pwe iei kupwure ong emenemen kitail koarusie. I kamehlele me sohte emen kitail kak mahsanih, kak koasoia me e sapwung, pwe uhdahn e pwung. Inoukiong Kauno mehkot, uhdahn I pahn kapwaiada dahme Kauno ketin kilelehiong. Kalahngan en kumwail koarusie, oh iet ih uwen mwotomwot sapwellimatail mahsen en rahnwet. Ia omw inou en kadangadan? Kalahngan en mahsen, oh kitail sapahl men kak kou nempe 113. Kumwail iang ie oh kasamwo sounkaweid en minimin mwomwohdiso en Krais Pohnpei, Wahnpoaron Milion Nehn, ong nan mahsen en inou. Kalahngan en komwi, MC, Wahnpoaron Pilimon Henry. Mwohn ei pahn patohwan pahkihda pwukoa sarawi wahu oh kesempwal wet, I men pil patohwan patehng sakaradahn keipweni oh wahu kan me patohlahr mwohi, oh kumwail ketin kupwure sapwellimen keidi, de sapwellimen Kauno keidi lapalap en nan tiahk, mwomwohdiso, government. Kitail pahn ketin de patohwan doulahr ong nan pwukoa wet. Eri I men patohwan sakar misik oh peki pahn kupwuramwail, Wahnpoaron Kile, kumwail ketida. Oh I pil men pwurehng sakar misik me I pahn patohwan wadek, a kumwail pahn repeat de idawehn de alasang. Me patoh ni duwe met. I kamehlele Koht Sahm manaman, me ketin kapikadahr lahng oh sampah. I kamehlele Sises Krais, Ierosen Koht, me Kaun patail, me apkidahr Ngehn Sarawi, ipwidihsang rehn Maria mwakelekel, kalokolok rehn Pontius Pilatus, kalohpwulahr, matalahr, oh serdier, me ketidihla nan Ades, ni rahn kesiluh a ketin iasada, sang nanpwungen ihr me melahr akan, oh ketidahla keipwekdi ni palimaun en Koht Sahm manaman, wasa me e pahn pwurodohsang ie, pwehn kapwung aramas me momour oh me melahr akan. I kamehlele Ngehn Sarawi, oh pil mwomwohdiso sarawi en soun Krais akan, en souleng kan ar soupene, oh lapwepen dihp akan, oh en wahr wet a pahn mourda, oh mour ehu soutuk. Amen. Kalahngan, kumwail ket. Ansou kiset I pahn patohwan luke Senior Pastor en Mwomwohdiso en Wapang, Wahnpoaron Reinhold Jack, me pil wia Vice Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, en kak pahda doadoahk sarawi en rahnwet. Oh kitail ehumen nan Melkahka nempe 367. Pil duwehte ni keimwseklahn Kauno, ketikihda kadanmwail ehu mahsen, kadanmwail wet iei sapwellimen Koht kapw, oh iei. Ansou koaros